Sam. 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 Afrita. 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 Byggja. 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 Hata. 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 Vísindi. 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 Sirkus. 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 Andstæða. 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 Brjóta. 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 Markaður. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sem. Sem. Afrita. Afrita. Byggja. Byggja. Hata. Hata. Vísindi. Vísindi. Sirkus. Sirkus. Andstæða. Andstæða. Brjóta. Brjóta. Markaður. Markaður. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þótt. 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 Hált. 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 Bænum. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Virðingu. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr. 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 Kröku. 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 Knúsa. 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 Einhver. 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 Þótt. Þótt. Hált. Hált. Bænum. Bænum. Höfuðborg. Höfuðborg. Virðingu. Virðingu. Fara framhjá. Fara framhjá. Ódýr. Ódýr. Kröku. Kröku. Knúsa. Knúsa. Einhver. Einhver. Íta. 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 Hringur. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Áttunda. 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 Ríkur. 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 Skáp. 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 Venja. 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 Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Erlendum. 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 Fullkomin. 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 Ýta. Ýta. Hringur. Hringur. Breiða út. Breiða út. Áttunda. Áttunda. Ríkur. Ríkur. Skáp. Skáp. Venja. Venja. Vandræði. Vandræði. Erlendum. Erlendum. Fullkomin. Fullkomin. Hlusta. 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 Bíómynd. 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 Löngun. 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 Svo. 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 Einmana. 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 Vaxa. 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 Mæta. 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 Þyrla. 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 Tjörn. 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 Strax. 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 Hlusta. Hlusta. Bíómynd. Bíómynd. Löngun.
Lönkun. Svo. Svo. Einmana. Einmana. Vaksa. Vaksa. Mæta. Mæta. Þyrla. Þyrla. Tjörn. Tjörn. Strax. Strax. Starf. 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 Leikhús. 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 Latur. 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 Undirrita. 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 Viðgerð. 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 Fyrst. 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 Meðal. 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 Saga. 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 Vondur. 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 Vitlaus. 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 Starf. Starf. Leikhús. Leikhús. Latur. Latur. Undirrita. Undirrita. Viðgerð. Viðgerð. Fyrst. Fyrst. Meðal. Meðal. Saga. Saga. Vondur. Vondur. Vitlaus. Vitlaus.
Varlega. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vinsamlegast. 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 Súr. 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 Segja. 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 Þakka. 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 Velja. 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 Alvöru. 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 Ungur. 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 Blóð. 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 Varlega. Varlega. Hér að framan. Hér að framan. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Súr. Súr. Segja. Segja. Þakka. Þakka. Velja. Velja. Alvöru. Alvöru. Ungur. Ungur. Blóð. Blóð. Sapna. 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 Læsa. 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 Hátt. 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 Kraftaverk. Kraftaverk. Kraftaverk.
Kraftoverk. Lengra. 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 Sandur. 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 Tölva. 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 Sprunga. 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 Stykki. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Safna. Safna. Læsa. Læsa. Hátt. Hátt. Kraftoverk. Kraftoverk. Lengra. Lengra. Sandur. Sandur. Tölva. Tölva. Sprunga. Sprunga. Stykki. Stykki. Flýttu þér. Flýttu þér. Vandræðalegur. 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 Ævintýri. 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 Sveifla. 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 Búast. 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 Láta. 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 Happen. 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 Blása. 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 Dauður. Dauður.
Dauður. Dauður. Þörf. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Ævintýri. Ævintýri. Sveifla. Sveifla. Búast. Búast. Láta. Láta. Heppin. Heppin. Blása. Blása. Dauður. Dauður. Þörf. Þörf. Á meðan. Á meðan. Augnablik. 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 Klæðast. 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 Greiði. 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 Skipta. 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 Corona. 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 Room. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Slys. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Matvöruverslun. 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 Augnablik. Augnablik. Klæðast. Klæðast. Greiði.
Greiði. Skipta. Skipta. Kóróna. Kóróna. Rúm. Rúm. Annað hvort. Annað hvort. Slys. Slys. Á milli. Á milli. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Verð. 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 Verður. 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 Kastala. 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 Daglega. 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 Reiður. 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 Fella. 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 Hvers. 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 Reglíf. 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 Sólríka. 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 Sigurvegari. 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 Verð. Verð. Verður. Verður. Kastala. Kastala. Daglega. Daglega. Reiður. Reiður. Fella. Fella. Hvers. Hvers. Reglíf. Reglíf. Sólríka. Sólríka. Sigurvegari. Sigurvegari.
Öðruvísi. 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 Fjórðungur. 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 Nefna. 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 Ferðast. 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 Slæmt. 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 Ellefta. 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 Traust. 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 Flucht. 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 Trubla. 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 Hækkaði. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Fjórðungur. Fjórðungur. Nefna. Nefna. Ferðast. Ferðast. Slæmt. Slæmt. Ellefta. Ellefta. Traust. Traust. Fljótt. Fljótt. Trubla. Trubla. Hækkaði. Hækkaði. Eyja. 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 Heyra. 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 Líka. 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 Gjöf. Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Gróft. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Undarlegt. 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 Nokkrir. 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 Veltu. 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 Eiga. Eiga. Heyra. Heyra. Líka. Líka. Gjöf. Gjöf. Taka eftir. Taka eftir. Gróft. Gróft. Ruggla saman. Ruggla saman. Undarlegt. Undarlegt. Nokkrir. Nokkrir. Veltu. Veltu. Jarðvegur. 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 Frægur. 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 Sársauki. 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 Deila. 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 Markmið. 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 Leiðilegur. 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 No. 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 Lim. Lim.
Lím. Lím. Sikla. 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 Neitta. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Frægur. Frægur. Sársauki. Sársauki. Deila. Deila. Markmið. Markmið. Leiðilegur. Leiðilegur. Nó. Nó. Lím. Lím. Sikla. Sikla. Neita. Neita. Kæru. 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 Finna. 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 Allavega. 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 Þungur. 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 Ljóð. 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 Friður. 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 Eitthvað. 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 Björt. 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 Gott. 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 Fjórða. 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 Kæru. Kæru. Finna. Finna. Allavega.
Allavega. Þungur. Þungur. Ljóð. Ljóð. Friður. Friður. Eitthvað. Eitthvað. Björt. Björt. Gott. Gott. Fjórða. Fjórða. Hækka. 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 Vakandi. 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 Alveg. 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 Almennt. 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 Bilen. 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 Hugsa. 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 Poka. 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 Flugmaður. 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 Hækka. Hækka. Vakandi. Vakandi. Alveg. Alveg. Bekk. Bekk. Almennt. Almennt. Bilen. Bilen. Hugsa. Hugsa. Poka. Poka. Flugmaður. Flugmaður.
Betur. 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 Nútíma. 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 Kartöflu. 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 Stemma. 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 Móta. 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 Vekkur. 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 Klifra. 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 Orsök. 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 Gefa. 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 Kettlingur. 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 Betur. Betur. Nútíma. Nútíma. Kartöflu. Kartöflu. Stemma. Stemma. Móta. Móta. Vekkur. Vekkur. Klifra. Klifra. Orsök. Orsök. Gefa. Gefa. Kettlingur. Kettlingur. Olja. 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 Fortíð. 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 Notaft. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Tvöfalt.
Tvöfalt. Skríða. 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 Hrópa. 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 Leigubíl. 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 Munur. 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 Gæti. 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 Hljóður. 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 Olía. Olía. Fortíð. Fortíð. Nothæft. Nothæft. Tvöfalt. Tvöfalt. Skríða. Skríða. Hrópa. Hrópa. Leigubíl. Leigubíl. Munur. Munur. Gæti. Gæti. Hljóður. Hljóður. Eldhús. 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 Áhorfendur. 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 Dagsetning. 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 Vista. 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 Vinna. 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 Kvarta. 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 Leiva. Leiva.
Leifa. Leifa. Kolkrabba. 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 Kúla. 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 Eldrús. Eldrús. Áhorfendur. Áhorfendur. Dagsetning. Dagsetning. Vista. Vista. Vinna. Vinna. Kvarta. Kvarta. Leifa. Leifa. Kolkrabba. Kolkrabba. Kúla. Kúla. Fær. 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 Aftur. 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 Neta. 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 Sölu. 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 Þjófur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Eiga. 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 Klárt. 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 Standa. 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 Bítu. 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 Fær. Fær. Aftur. Aftur. Neta.
Neta. Sölu. Sölu. Þjófur. Þjófur. Í uppnámi. Í uppnámi. Eiga. Eiga. Klárt. Klárt. Standa. Standa. Bítu. Bítu. Fyrirgefa. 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 Örlítið. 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 Kenna. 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 Skilja. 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 Sjönda. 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 Verkfall. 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 Greiða. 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 En. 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 Hreyfing. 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 Borð. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Örlítið. Örlítið. Kenna. Kenna. Skilja. Skilja. Sjönda. Sjönda. Verkfall. Verkfall. Greiða. Greiða. En. En. Hreyfing. Hreyfing. Borð. Borð.
Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Saman. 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 Meða. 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 Hver. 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 Tegund. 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 Sixalkalina. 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 Sundl. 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 Sjötta. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Xylófón. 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 Einu sinni. Einu sinni. Saman. Saman. Meða. Meða. Hver. Hver. Tegund. Tegund. Sixalkalína. Sixalkalína. Sundl. Sundl. Sjötta. Sjötta. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Xylófón. Xylófón. Peninga. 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 Uppskeru. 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 Betra. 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 Sap. Sap. Sap.
Sapp. Háskóli. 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 Skipstjóri. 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 Hvað? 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 Halda. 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 Taka. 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 Giftast. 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 Peninga. Peninga. Uppskeru. Uppskeru. Betra. Betra. Sapp. Sapp. Háskóli. Háskóli. Skipstjóri. Skipstjóri. Hvað? Hvað? Halda. Halda. Taka. Taka. Giftast. Giftast. Lána. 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 Duglegir. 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 Þetta. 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 Slétt. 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 Rífast. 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 Sópa. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Annar. Annar.
annar annar undra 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 manneskja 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 lána lána duglegir duglegir þetta þetta slétt slétt rífast rífast sópa sópa koma með koma með annar annar undra undra manneskja manneskja stærð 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 Úlfur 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 Svangur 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 innihalda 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 nærra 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 fylla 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 verða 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 mun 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 röð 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 þreyttur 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 stærð stærð úlfur úlfur svangur
Svangur. Innihalda. Innihalda. Hnerra. Hnerra. Fylla. Fylla. Verða. Verða. Mun. Mun. Röð. Röð. Þreyttur. Þreyttur. Ferð. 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 Annað. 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 Hefðbundin. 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 Alltaf. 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 Endurheimta. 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 Síðan. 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 Mikið. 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 Lína. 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 Lífið. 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 Vasaklútur. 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 Ferð. Ferð. Annað. Annað. Hefðbundin. Hefðbundin. Alltaf. Alltaf. Endurheimta. Endurheimta. Síðan. Síðan. Mikið. Mikið. Lína. Lína. Lífið. Lífið. Vasaklútur. Vasaklútur.
herra, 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 ræðinlegt, ræðinlegt, ræðinlegt. Ræðinlegt. Reiðufé. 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 Aðeins. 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 Jafnvel. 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 Hrættur. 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 Rólegur. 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 Sviði. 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 Hugrekki. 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 Stutt. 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 Herra. Herra. Ræðinlegt. Ræðinlegt. Reiðufé. Reiðufé. Aðeins. Aðeins. Jafnvel. Jafnvel. Hrættur. Hrættur. Rólegur. Rólegur. Sviði. Sviði. Hugrekki. Hugrekki. Stutt. Stutt. Flytja. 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 Sofa. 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 Kynna. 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 Strönd. Strönd. Strönd.
Strand. Foreldrar. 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 Krakki. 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 Túnfiskur. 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 Baðherbergi. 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 Ótti. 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 Jól. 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 Flytja. Flytja. Sofa. Sofa. Kynna. Kynna. Strönd. Strönd. Foreldrar. Foreldrar. Krakki. Krakki. Túnfiskur. Túnfiskur. Baðherbergi. Baðherbergi. Ótti. Ótti. Jól. Jól. Viss. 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 Úti. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Miðja. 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 Dýrmætur. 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 Tjau. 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 Hugur. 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 Veit.
Pet. Pet. Áfíða. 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 Inngangur. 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 Viss. Viss. Úti. Úti. Enka aðila. Enka aðila. Miðja. Miðja. Týrmætur. Týrmætur. Tjá. Tjá. Hugur. Hugur. Veit. Veit. Afhýða. Afhýða. Inngangur. Inngangur. Venjulega. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Fylgja. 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 Tilheyra. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Frumskógur. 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 Tungumál. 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 Hillu. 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 Hvar. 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 Vinsæll. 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 Venjulega. Venjulega. Æfa sig. Æfa sig. Fylgja.
Fylgja. Tilheyra. Tilheyra. Nú þegar. Nú þegar. Frumskógur. Frumskógur. Tungumál. Tungumál. Hillu. Hillu. Hvar. Hvar. Vinsæll. Vinsæll. Sætur. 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 Fjara. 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 Rik. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Feimin. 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 Tár. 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 Dagblað. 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 Skref. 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 Magaverkur. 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 Sætur. Sætur. Fjara. Fjara. Rik. Rik. Taka þátt. Taka þátt. Skiftast á. Skiftast á. Feimin. Feimin. Tár. Tár. Dagblað. Dagblað. Skref. Skref. Magaverkur. Magaverkur.
Myrkur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sjúkrahús. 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 Hönnuður. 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 Lau. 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 Ljúfengur. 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 Mint. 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 Hemskur. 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 Rétt. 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 Myrkur. Myrkur. Halda áfram. Halda áfram. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hönnuður. Hönnuður. Lá. Lá. Ljúfengur. Ljúfengur. Mynd. Mynd. Heimskur. Heimskur. Rétt. Rétt. Gott. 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 Pinta. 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 Make it. Make it. Mikill. Mikill. Framboð. Framboð. Framboð.
Framboð. Dónalegur. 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 Augljóslega. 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 Sína. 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 Málmur. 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 Kjósa. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Gott. Gott. Binda. Binda. Mikill. Mikill. Framboð. Framboð. Dónalegur. Dónalegur. Augljóslega. Augljóslega. Sína. Sína. Málmur. Málmur. Kjósa. Kjósa. Hver sem er. Hver sem er. Þjóna. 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 Aldrei. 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 Teikna. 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 Heiðarlegur. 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 Við. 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 Uppáhalds. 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 Par. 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 Lesa. Lesa.
Lesa. Lesa. Könguló. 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 Efni. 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 Þjóna. Þjóna. Aldrei. Aldrei. Teikna. Teikna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Við. Við. Uppáhalds. Uppáhalds. Par. Par. Lesa. Lesa. Könguló. Könguló. Efni. Efni. Íkorna. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Frí. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Flýja. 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 Hamar. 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 Vinkjarnlegur. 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 Oft. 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 Körfubolti. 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 Olusk. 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 Íkorna. Íkorna. Vegna þess að. Vegna þess að. Frí.
Frí. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Flýja. Flýja. Hamar. Hamar. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Oft. Oft. Körfubolti. Körfubolti. Ósk. Ósk. Nagli. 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 Franska. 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 Pita. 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 Mikilvægt. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Fá. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Skál. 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 Skák. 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 Nagli. Nagli. Franska. Franska. Bíta. Bíta. Mikilvægt. Mikilvægt. Kveikja á. Kveikja á. Fá. Fá. Koma inn. Koma inn. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Skál. Skál. Skák. Skák.
Saltur. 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 Setning. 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 Hættulegt. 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 Þvottahús. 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 Útskýra. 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 Neitt. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Nema. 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 Tannpína. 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 Erfitt. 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 Saltur. Saltur. Setning. Setning. Hættulegt. Hættulegt. Þvottahús. Þvottahús. Útskýra. Útskýra. Neitt. Neitt. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Nema. Nema. Tannpína. Tannpína. Erfitt. Erfitt. Klóra. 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 Grínisti. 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 Gleyma. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á.
Við hliðin á. Annar. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Öðlast. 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 Þorp. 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 Gatn. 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 Galla. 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 Klóra. Klóra. Grínisti. Grínisti. Gleyma. Gleyma. Við hliðin á. Við hliðin á. Annar. Annar. Hvers vegna? Hvers vegna? Öðlast. Öðlast. Þorp. Þorp. Gatn. Gatn. Galla. Galla. Án. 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 Nágranni. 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 Ennþá. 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 Hávar. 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 Verkfræðingur. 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 Draga. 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 Snyrtilegur. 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 Rúlla. Rúlla.
Rúlla. Rúlla. Fyrirgefningu. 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 Fljótlega. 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 Án. Án. Nágranni. Nágranni. Ennþá. Ennþá. Hávar. Hávar. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Draga. Draga. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Rúlla. Rúlla. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fljótlega. Fljótlega. Bekknum. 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 Bath. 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 Súkkulaði. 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 Pósthús. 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 Hósti. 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 Áhugavert. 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 Inni. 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 Fjársjóður. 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 Telja. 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 Nemandi. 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 Bekknum. Bekknum. Bað. Bað. Súkkulaði.
Súkkulaði. Pósthús. Pósthús. Hósti. Hósti. Áhugavert. Áhugavert. Inni. Inni. Fjársjóður. Fjársjóður. Telja. Telja. Nemandi. Nemandi. Útsýni. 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 Fagna. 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 Tungu. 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 Kínverska. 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 Snjallt. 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 Vatnið. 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 Eyða. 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 Japanska. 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 Segull. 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 Fyrirtæki. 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 Útsýni. Útsýni. Fagna. Fagna. Tungu. Tungu. Kínverska. Kínverska. Snjallt. Snjallt. Vatnið. Vatnið. Eyða. Eyða. Japanska. Japanska. Segull. Segull. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Ekkert. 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 Umönnun. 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 Sjúkrabíll. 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 Heimurinn. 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 Lif. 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 Bæði. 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 Hiti. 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 Tannkrem. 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 Engill. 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 Mest. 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 Ekkert. Ekkert. Umönnun. Umönnun. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Heimurinn. Heimurinn. Lif. Lif. Bæði. Bæði. Hiti. Hiti. Tannkrem. Tannkrem. Engill. Engill. Mest. Mest. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sulta. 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 Ræðu. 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 Tvisvar. Tvisvar. Tvisvar.
Tvisvar. Íkring. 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 Höndla. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Bráð. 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 Orðabók. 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 Þeirra. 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 Á bak við. Á bak við. Sulta. Sulta. Ræðu. Ræðu. Tvisvar. Tvisvar. Íkring. Íkring. Höndla. Höndla. Búa til. Búa til. Bráð. Bráð. Orðabók. Orðabók. Þeirra. Þeirra. Opinber. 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 Kasta. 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 Engin. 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 Öld. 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 Útskrifast. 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 Hellir. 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 Himinn. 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 Mæla. Mæla.
Mæla. Mæla. Ýmsar. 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 Virðast. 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 Opinber. Opinber. Kasta. Kasta. Engin. Engin. Öld. Öld. Útskrifast. Útskrifast. Hellir. Hellir. Himinn. Himinn. Mæla. Mæla. Ýmsar. Ýmsar. Virðast. Virðast. Risaeðla. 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 Trúa. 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 F. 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 Höfuðverkur. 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 Passa. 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 Para. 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 Half. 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 Sitja. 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 Takmörk. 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 Vilt. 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 Risaeðla. Risaeðla. Trúa. Trúa. F.
F. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Passa. Passa. Bara. Bara. Haf. Haf. Sitja. Sitja. Takmörk. Takmörk. Vilt. Vilt. Má. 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 Áhugamál. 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 Þægilegt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sammála. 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 Áætlun. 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 Gönguferðir. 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 Þjóta. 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 Hunsa. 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 Met. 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 Mau. Mau. Áhugamál. Áhugamál. Þægilegt. Þægilegt. Í gegnum. Í gegnum. Sammála. Sammála. Áætlun. Áætlun. Gönguferðir. Gönguferðir. Þjóta. Þjóta. Hunsa. Hunsa. Met. Met.